Chingthur Club ahin pen chepatirpi ponsi Rongdo Singnar atovar kapangthir pon. Saijang arong along APHLC asong atum awareness program kepado pon. Syndicate pu akoi kipi aputhak Kiriti Tisso pen lamklar kachipiji aphan pherangke amei kepha. Kardom, neli birta thanbangpi Sami Mirli Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini prime time abirta le angton pen arju pon-iktha. Chingthur Club ahin pen chepatirpi ponsi Rongdo Singnar atovar kapangthir pon. Paipai chiklo niphai 16 arni lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Rongdo Singnar arong atovar Chingthur Club ahin pen pangthir pon. Lasonsi pini labangso along Chingthur Club pen chepatirpi pon kachehelat atovar ingthirjir nangji pu kamatha thek apot pura keklem isi eklang kejun an esan chorap nabangphu Sonjit Ingti, Mohen Singnar, Kangbura Ingti, Roman Terang, Mongol Ingti, Moniram Singnar, Manik Ingti atum sitame cherapdunsi rat asai keklem pon thek apot Chingthur Club atum aphan ansose keklem pon thekji aphan aning sitame parong tekang. Lapen anparta North East Karbi Live apherangke Augustine Rongphar sitame cherap chetodunsi kilometer 2 sose chet atovar pangthirdunlo. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arju pon-iktha. Saijang arong along APHLC asong atum awareness program kepado pon. Lakha 21 Borjan constituency keparlo Hidipi Saijang along All Party Hill Leader Conference mate thihek pen APHLC asong atum cheroktok amei kangni pon. Pini niphai 17 Paipai chiklo dak porphai 10 apor malom Saijang arong along APHLC atirik bimaiphu J I Kathar IAS retire ta awareness program mate cheroktok amei along chetongdun. Lapen labangso along alohi kapachini lake 21 Borjan Constituency Committee APHLC maiphu Riso Teron pensi labangso alohi pachini ponlo. Sonsi alohi aman pen nangkachetongdun J I Kathar IAS retire mate APHLC tiripi maiphu lapen Samson Teron Law Secretary mate Bokajan LA maiphu, Dumthang Kipgen SGB Saijang, Jangling Kipgen SGB Koding, Palar Hansing, Saibol Village GB, Mensing Timung, Borjan Constituency APHLC Secretary, Bongpo Kathar anparta Kuki atum sitame labangso APHLC cheroktok amei along ardi chipidun. Adunthu lapu kehai J I Kathar IAS retire officer pen Kuki atum aphan kepachini pon ke ilitum Sixth Schedule mate ST inglong aso puke amen chotlo. Bang plain aso atumsi ajat akam ta halatumsi cheparideng pon-etlo. Lata cheroktoksi do nangji. Anparta APHLC asong alam anchot angton pen pachini tekang. Adunthu Saijang along sitame APHLC asong seng tekang pon. Son labangso APHLC cheroktok amei sitame ingsamjin pen mei pachun pon. Saijang alongsi Kuki arong netum dak APHLC dak meeting nangdo nangji pulo, Kuki atum nanghanglo, lasi netum dak meeting nangdo. Awareness program, Constitution aru Sixth Schedule aputhak, election kopima, lapen ke politics pu kopima, laheihui aputhak kachingkiji si dak kevang. Lahelo alam abang ke monit atum non ke Kuki atum ta nangdun-olo APHLC along, lahelo alam. Muthe pini hala governor kevang program ta dokok amatsi neli abang damthu daprang nangkoklo. Lahelo. Pini ladak awareness mate cheroktok amei dak Saijang alongsi community hall alongsi biponlo. Ako Hausa mate rong asar pulo itum Karbi alam ke. Kachetongdunlo lapen lason thakthaksi Hausa atum dolang, Kuding pen chenglok ladak local atum. Lapen Kuki community pen talo, a-leaders Palal Hangsing tang chetongdunlo, youth along in charge lo. Lapen ladak CC committee la along vice president lapen secretary lapen LA in charge Kathar Sangho pen itum chenglok lapen J I Kathar president mata vanglo, alangli pini governor kevangji pu amatsi alangli ta belok tam nangkachetongdun. Seta ma program abang ke nelitum si host ponlo. Lasi jasemet non kopi apotsi itum chingrum nangkok. Labang ke lahenlo, ilitum inglong aso atum non kesung thektiklo. Lasi Hemprek pu hangjo non BJP atum hedi, Hemprek pu hangjo ke lake rat aphan kepachobei pusi neli pudamdeji. Athema ahem thekuk dak Karbi Anglong Autonomous Council ke ahem thekuk pule pudamde nang. Ladak ilitum aphan nangkepi ajakong la anta non anta pa-implement thekthelang latum. Council along voter list akimi selam mo pu High Court pen verdict kepitang dolo ladak, PIL. Non anta klem ahelang. Pichun ahe. Governor along lelo pu lele lele lone. Koposon lone non anta hanging lang. Lasi lake apor arni si mo nangthanpon itum governor along damji non prapjin pen. Governor along klema klem klema lapu netum patini dampo. Lapen non het jong Supreme Court pen verdict kipi do je governor atum jongsi pini a-bill keletang do pulo tangte peder longle, delay longle pusi pu governor aphan. Kekroi kre aphi alam lo sitame pending longle pusi Supreme Court pen judgment kipitang do non. Itum lasi la follow up po. Lapen pini abang ke itum awareness binangkok ke lahenlo. Awareness thanpi pulo tangte itum akhei ke manghu mangram bompo mati dei. La kaprek dolang, pini ke Kuki pen itum Karbi chot. Kaprek kaprek dolang, Rengma, Tiwa atum along ta ledam nanglang. Lason thaksi Khasi, Garo, Siam, Tai atum along ta itum ledam nanglang. Lapen Rangkhol atum akhei dolang. Jo, lasi awareness ahok alam chethanthe pulo tangte itum adet ke itum pereng odi. When we don't have awareness, then definitely we cannot able to lead to our people, and we will not able to protect our land also. That is why today we hold a awareness program at Saijang. So today, so to say, it is a great day for both our community, because in the near future or in the days to come, without awareness, we cannot come into one platform, and without awareness, how we will able to implement the laws? So, laws and constitution must be come together, and we have to follow as per law. Only laws and constitution can give protection, especially for tribes people living in Karbi Anglong NC Hills. So this is our agenda and our motto. So pini abang ke lahenlo itum kecheng ponlang. Pini kecheng pon abang ke lahenlo, non kevangji lang ta itum bipon thu bompo. Lasi ansose kepangtangji aphan. So where there is no vision, people perish. Our leaders should have a vision. Without vision, how our leaders be able to lead their own people? So we have to choose and elect a wise and good leaders. Karbi Anglong Borjan pen Amar Singh Bey report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Syndicate pu akoi kipi aputhak Kiri Tisso pen lamklar kachipiji aphan pherangke amei kepha. Pini Paipai 17 arni Diphu The News Plus asai hem along KSA Inglongpho konchungbang George Timung pen akoi kipi Kiri Tisso ta syndicate pu alamthe aputhak lamklar kachipi ponthu. Lasonsi kedamtang Paipai 16 arni KSA George Timung pen pherangke amei kepha pon along George Timung pen kapinpur pon Kiri Tisso sita syndicate asai kachoklem pu alamthe akoi ne kipi aputhak ahok kali pu Kiri Tisso pen lamklar chipi pon. Lapen Kiri Tisso pen kaningje ponthu ke ladak Diphu along wholesale akulat palong phli do. La palong phli amethang methang si chijor ponlo pusi chethan pon. Lasi angton pen Kiri Tisso lamthe kepaklar alamthe le arjudun sinang. আপোনাৰ মিডিয়াৰ লোকৰ ইয়াত লগে অহাৰ কাৰণে নমস্কাৰ কৰিছোঁ। আজি আপোনাৰ মিডিয়াবিলাক চবৰ কাৰণে মাতাটো যোৱাকালি জৰ্জ টিমুঙে আমাক এটা এলিগেশ্যন কিবা কৰিছিলে যে চিণ্ডিকেট চলাই আছে। গতিকে চিণ্ডিকেট চলোৱা মানুহ নহয় আমি। ইয়াত ডিফু মাৰ্কেটত মানে আলু চিণ্ডিকেট কৰি আছে বুলি কৈছিলে। তো আমি চিণ্ডিকেট চলোৱা মানুহ নহয়। আৰু আমাৰ ইয়াতে হ'লচেলাৰ আছে, আপোনাৰ চাৰিটা আছে। গতিকে এইটো চাৰিটা হ'লচেলো চব নিজে নিজে আনি আছে, ডিফু মাৰ্কেটত চব নিজে নিজে দি আছে। খালি মই অকলে নহয় যে ইয়াত ডিফুং মাৰ্কেটত আলু দি আছে। ইয়াত হ'ল চবেই নিজে যিমান হ'লচেলাৰ আছে, নিজৰ নিজৰ কাষ্টমাৰ আছে, নিজৰ নিজৰ দি আছে। গতিকে কিহৰ চেণ্ডিকেট বুলি ক'লে? আলু চেণ্ডিকেট বুলি কৈছে। হয়। সি কোৱা মতে মই অকলে আনি আছে। গতিকে মই অকলে নহয়, ইয়াত যিমান হ'লচেলাৰ আছে, যিমান চব নিজে নিজে আনি আছে। নিজৰ নিজৰ কাষ্টমাৰ আছে, নিজৰ নিজৰ কাষ্টমাৰক দি আছে। এইটো নিজৰ নিজৰকে দি আছে, নিজৰ নিজৰ কাষ্টমাৰকে দি আছে, এইটো চেণ্ডিকেট নহয় নেকি মোৰ হিচাপ মতে? আপোনালোকে ভাবি লওক। এতিয়া যোৱাকালি আপোনাৰ বিপক্ষে যি কথা উত্থাপন হৈছে, এই লৈ পেলাই আপুনি তাৰ ওপৰত কিবা ক'ব বিচাৰে নেকি? আপুনি কৈছে চেণ্ডিকেট নহয়। নহয়। আপোনাৰ হাতত কি, আপুনি যে চেণ্ডিকেট কৰা নাই, সেইটো লৈ আপুনি কিবা প্ৰমাণ দেখুৱাব বিচাৰে নেকি? প্ৰমাণটো আপোনালোকে নিজে ফিল্ডত নামি যাব পাৰে। আমাৰ যিমান ইয়াত হ'লচেলাৰ আছে, হ'লচেলাৰ পৰা আপোনালোক বাইক লৈ ল'ব পাৰে। কালি এটা কথা প্ৰেছ মিটত উঠিছে যে আপোনালোকে বেপাৰীবিলাকৰ মানে জোৰ জবৰদস্তি কৰি বস্তুবিলাক দিয়ে। তাৰ পাছত যে ধৰক তেওঁলোকৰ যদি এক বস্তা বিক্ৰী কৰাৰ কেপাচিটি আছে, আপোনালোকে তিনি বস্তা তেনেকে দি দিয়ে। তাৰ পাছত পইচাবোৰ তেনেকে আপোনাৰ নাপালে, তেনেকে ধৰণৰ এটা এলিগেশ্যন তেওঁলোকৰ তাত এইটো ভিজুৱেলো আছে। সেইটো, এইখিনি কথা তেওঁলোকৰ তাত আছে, তেওঁলোকে সেইখিনি দেখুওৱা নাই পোৱা। তেওঁলোকৰ তাত আছে বুলি তেওঁলোকে দাবী কৰিছে। কি ক'ব? সেইটো হ'ল, কিবা কয়, ইয়াত কিবা আপোনাৰ বেপাৰীবিলাকো অলপ কিবা আছে, গণ্ডগোল আছে। আপোনাৰ পৰা চামান ল'ব, সি দিব নোখোজে। যেনিবা এক্সাম্পল, এতিয়া আপোনাৰ এইটো শিৱনাথ বুলি আছে, সিহঁতকতো এতিয়া পূৰা বেপাৰে সিহঁতি খতম কৰি দিছে। পাৰ পাৰ্চনতে সিহঁতি 3 লাখ, 4 লাখমান পায় এই বেপাৰীবিলাকৰ পৰা। মানে সিহঁতি বস্তু লৈ থাকিব, পইচা দিব নোখোজে। তো আমিও যেতিয়া কালেকশ্যন কৰিব যায়, তো অলপ কিবা হৈ যায়, তৰ্কাতৰ্কিও হৈ যায়। মানে সিহঁতি দিব নিবিচাৰে। মানে আমি 2 দিন, 3 দিন ৰখিলেও কিবা, আমিতো যেনিবা তাৰ পৰা কেছ পইচা আনো, তো সিহঁতিতো ইয়াতো কেছটো নিদিয়ে, যে বাকী খোজে। আৰু বাকীও মানে 2-3 সপ্তাহলৈকে চলাব লাগে একটা বস্তাত। তো আমি ইমানলৈকেতো আমি পুঁজি নহ'ব যে ইমানলৈকে চলাব পাৰিব। এতিয়া আপুনি বেলেগ গোটেই যেনেকে আপুনি শিৱনাথৰ কথা ক'লে, হয়, হয়, আৰু হয়। মাওৰা কেইটামান গোটেই আছে, তাত, পাৰ কুইণ্টেল চাগে মানে 1700 বা 1600 তেনেকে গৈ আছে। আপোনাৰ তাত দামটো অলপ বেছি। এইটো কিয়? নাই, সেইটো মানে লোকে যদি 17 টকাত দিয়ে, আপুনি দি আছে ধৰি লওক 18 টকাত। ইয়াৰ কাৰণটো কি? এইটো মানে তেখেতসকলে ফুল এভিডেন্সৰ সৈতে কথাষাৰ প্ৰেছ মিটৰ, মানে মিডিয়াৰ মানে এইখিনি already visual আছে, এইখিনি already পোৱা তেওঁলোকৰ তাত আছে। ভিজুৱেল আছে মানে, গতিকে এইটো সন্দৰ্ভত আপুনি কি ক'ব? মানে আপুনি তেনেকে দিয়ে নে নিদিয়ে? সেইটো নিদিয়ে। সেইটো আমি যিমান ইয়াত কিবা আছে, হ'লচেলাৰ আছে, আমি ডিছকাছ কৰি পেলাই কিবা দামটো কিবা কৰে, ফিক্স কৰে মানে, দিয়ে মানে ইয়াত। মানে আমি যিমান তাৰ পৰা দিব মানে কেলকুলেট কৰি পেলাই তাৰপিছত মাৰ্কেটে এৰে। আৰু বস্তুটো এক চামান নহয়, সেইটোতো কাঁচা মাল হয়। আজি ধৰক 14 ৰুপিজ হ'ব পাৰে, কালি 15 ৰুপিজ হ'ব পাৰে, সেইটোতো ৰেটটো ফিক্স নাই। তাৰমানে আপুনি বৰ্তমান ডিফু মাৰ্কেটত আলুৰ ব্যৱসায়টো কৰি আছে, এইটো কথা সঁচা? হয়, হয়, হয়। আলুৰ যে ব্যৱসায় কৰি আছে, এইটো কথা সঁচা তাৰমানে? হয়, হয়, হয়। আৰু এই আলু ব্যৱসায় কৰি থকা, ধৰি লওক, বজাৰ কমিটিৰ লগত কিবা কনচাল্ট আছে নেকি আপোনালোকৰ? যে বজাৰ কমিটিৰ লগত আলোচনা কৰি মই এনেকুৱা কৰি আছোঁ বা মই আলু দি আছোঁ, হয়, হয়, হয়। আছে নেকি? হয়, এই ইনফৰ্মটো, কিবা বজাৰৰটো ৱেল উইচাৰটো, কিবা হয়, আপোনাৰ বজাৰ কমিটি হয়। তো তেখেতকতো একটা নলেজটো দিব লাগে। তো সেইটো নলেজটো আমি দিছোঁ। এতিয়া KSA যিটো অভিযোগ আনিছে আপোনাৰ এগেইনষ্টত, এইটো তাৰমানে মিছা নেকি? সেইটো মিছা। যদি চেণ্ডিকেট হয়, আপোনালোকে ভাবক, ইয়াত হ'লচেলাৰ আৰু আছে, তো তেখেতক আনিব নিদিলে হয়। তেখেতক নিজে আনি আছে, নিজৰ কাষ্টমাৰক দি আছে, তো সেইটোতো নিজে নিজে দি আছে, তো এইটো চেণ্ডিকেট নহ'ব নেকি মোৰ হিচাপতে? আচ্ছা, আপোনাৰ চিনাকিটো কি বুলি দিব? তেওঁলোকে কালি এটা প্ৰেছ মিটত ক'লে যে তেওঁ এটা ভাল এটা চেনেলৰ তেওঁ কিবা হয়, ৰিপৰ্টাৰ বা মিডিয়া পাৰ্চন। আপুনি এতিয়া যে প্ৰেছ মিটটো দি আছে, as a reporter হিচাপে দি আছে নে as a businessmen? মই বিজনেছমেন হিচাপ কিবা দি আছোঁ। আপুনি মিডিয়া হৈ দিয়া। Karbi Anglong Diphu pen Prodip Rongphar report, North East Karbi Live. Tang pini Prime Time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.